nggak usah ke ruang paru dulu, anak saya loh semuanya obatnya itu, dia bilang. Saya coba beli di apotek atau di pasar, cari, pokoknya cari bunga rosella, tanyakan orang tahu. Akhirnya saya turun, saya tanyakan, ternyata saya dapat. Nanti di mana? Di Surabaya? Ya di Surabaya, pasar di tradisional. sama beli sampai 2 aku, tradisional sama di apotek. Ternyata apotek kan lebih mahal, tapi saya beli. Akhirnya kan cuma sedikit lah bungkusnya, sedikit. Akhirnya saya ke pasar tradisional kan beli langsung banyak 1 kilo. Nah, dari itu saya tanya tadi sama bapak tadi, Pak, itu kan asem, coba dikasih gula, pokoknya dicoba, dikasih. Anaknya sukanya apa, dikasih gula, dikasih rempah, atau dikasih madu, disuruh pokoknya apa sama bapaknya? rebus. Nanti dikasih dikit aja, anak kecil yang penting kan perutnya jangan kosong. Nanti kalau dia suka, peraturannya nggak ada aturan, pokoknya taruh aja di kulkas, dia nanti minum sendiri. Itu kan obat alami. Oh iya. Saya coba, saya beli kan ada. Saya lupa nanya tuh bapak siapa, mungkin kirim malaikat paling sama Tuhan, nggak tahu apa-apa. Nah, akhirnya pulang saya coba. Pertama saya kasih madu, anaknya enggak mau. Ternyata kan madu asem, dicampur sama rosella kan jadinya makin asem. Saya ganti original, rosellanya saya kasih gula, tetap enggak mau dia. Coba lagi dikit-dikit, saya kasih rempah. Loh kok anaknya kok minum terus? Dikasih rempah apa itu? Rempah ya perpaduan, ada pokoknya ada kunir, kencur, macam-macam. Oh enggak, ini kayak kapulaga, kayu manis yang itu ya, rempah kan enak kan, memang bercampuran teh. Saya taruh kulkas loh, nggak lama anaknya ngambil lagi, minum lagi. Terus pokoknya dia suka. Loh kok dengan berjalannya waktu 1 minggu, 2 minggu, 3 minggu, batuknya berkurang, malamnya tidurnya mulai nyenyak. Akhirnya ya saya sudah ikut waktu itu. Nah, saya jualan pempek waktu itu, Mbak. Jualannya itu pempek. Akhirnya saya modal nekat, saya bikin stiker kepercetaan, stiker dengan merek nama saya sendiri, itu Hadisa kan ini tuh. Nah, merek Hadisa saya kasihkan ke kakak ipar. Pertama tuh ke kakak ipar saya dulu, Kak, Mbak dicoba enak nggak terus? Dia langsung minum. Loh kok enak, Dek? Kalau dijual laku nggak? Kira-kira oh laku, ini enak banget gitu. Nah, akhirnya saya ke dinas, saya gendong si kecil, saya ajak, saya naik bemo saya, Mbak. Naik bemo, suami kan pas tepaan lagi dinas luar kota kan, jadi enggak berangkat sendiri, nekat ke dinas. Saya bawa tester, belum bilang enak. Akhirnya ada diikutkan bazar kan, diundang ya. Itu akhirnya dulu pakai merek Akisa dulu, awal bulan kapan ya, pokoknya akhir 2014 itu. Akhir 2014 mulai dipasarkan secara ini ya? Langsung modal nekat, pokoknya modal keyakinan bahwa kenapa kok saya pilih air yakin, karena ini menyehatkan. Saya bentuk sirup itu tadi? Enggak, siap minum. Siap minum ya? Nah, saya yakin kok anakku bisa sehat, kenapa aku tidak mengajak orang lain biar sehat. Nah, bahwa yang punya kolesterol itu bisa. Ternyata setelah saya baca lagi di YouTube, di mana saya ikut pelatihan, ternyata itu buat IQ juga bagus, buat kecerdasan otak. Kenapa? Karena mengandung vitamin C yang sangat tinggi. Nah, itu akhirnya saya jualan. Di 2015 saya saya kan gabung di Pahlawan Ekonomi juga, pernah dengar Mbak? Pahlawan Ekonomi Surabaya. Saya ikut di sana. Ternyata itu difasilitasin ini ada pemilihan, intinya itu pemilihan untuk desain produk. Terpilih produkku. Makanya bisa yang rosella itu, Bu? Yang rosella. Nah, yang rosella itu terpilih sebagai ya untuk didesainkan produk sama didesainkan oleh timnya sana ya. Disperindak Bingkok gitu. Nah, akhirnya saya juga sama dinas koperasi kan, diajak ini dari kota. Dari kota kan data kita ditaruh di provinsi. Nah, kita di provinsi dulu kan JTH, tahu JTH? Yang tempat TPH ini. Nah, karena kita juga bergabung di sana setelah didesainkan itu. Masuk di sana juga, Bu? Iya.